D'Hotelschoul zu Dikrech war mat déi éischt am Land, déi op de One-to-One gesat huet, dem System also, wou all Schüler en eegenen iPad kritt. Dee gëtt dann och konsequent agesat. Kachbicher sinn digital an am Studio am Keller gi Videoe gedréint, déi dat Ganzt illustréieren. Mir benotze ganz vill de Tablet, mir maachen Hausaufgaben drop, mir schécken hinnen Rezepten all Kéiers eng Woch virdrun oder 3 Deeg virdrun, éier mer ufänken. Da wëssen d'Schüler Bescheed, wat se solle maachen, wa se heihinner kommen. Da weess en direkt, wat fir en Dessert gemeet ginn an si kënnen dat noliesen doheem. Bei de Schüler kënnt dës Aart a Weis gutt un. Dat ass vill méi einfach och fir Rezepter, fir alles rauszefannen eben an alles och ze notéieren. An dat bleift eben. An wann ee Blieder huet, verléiert ee se. Dann léisst een se doheem an op iPad ass eben alles drop. D'Schüler ginn encouragéiert autonom ze schaffen an dat kënnen se eleng oder am Grupp an de Learning Boxes maachen. Op den ieweschte Klassen ass een dann op de Blended Learning gaangen. Si schaffen also een Dag d'Woch doheem an organiséieren sech deemno selwer. An der Hotellerie an am Tourismus muss ee mat der Zäit goen an op Wonsch vum Secteur ass d'Technikerformatioun am Tourismus reforméiert ginn. D'Zil ass et, déi Jonk beschtméiglech op d'Beruffsliewen ze preparéieren. Zu der Iddi vun der neier Formatioun ass et komm, nodeem d'ULAV mat eis Kontakt opgehall huet. D'ULAV, dat ass d'Union Luxembourgeoise des Agences de Voyage. Déi wollten e bësse kucken, wéi een déi Tourismusformatioun kënnt anescht gestalten. An do ass op eemol d'Idee erauskomm, mir hu schonn eng Tourismusformatioun, déi geet iwwer zwee Joer, mir strecken se elo op 4 Joer a mir setzen hinnen nach en zweet Standbein bäi, Kommunikatioun, dat dat Ganzt e bësse méi diversifiéiert gëtt. D'Hotelschoul ass vun hirer Natur hier praktesch orientéiert an d'Schüler léieren an deem Sënn mat Situatiounen an Defien ëmgoen. Mär léieren halt do wéi een an engem Accueil am Beräich vum Tourismus ass an halt och Agent de voyage, Flugbegleiterin kann ee sou maachen, also alles wat mat Tourismus a Kommunikatioun ze dinn huet an dat halt an enger méi flotter vläit och Aart a Weis. Also eis mécht et och Spaass. Déi Jonk hunn sech aus allen Ecke vum Land an déi nei Formatioun ageschriwwen. Ech reese gären an léieren och nei Kulture kennen. An dann hunn ech mat engem Proff geschwat an hien huet mech gefrot, wat ech sou giff gäre maachen méi spéit. An dann hunn ech him dat erzielt an da sot hien, et giff Hotellerie ginn an esou weider an och Tourismus. An dann hunn ech mech mol hei ageschriwwen. 12 Jonker sinn den Ament am éischte Joer vun der neier Formatioun. D'Echoen si bis elo ganz positiv.